Apa? Kéto ya kayun Ida, ya kéto kal margiang. Inggih Ratu raris, punapiang patut Ida Sang Rama Déwa, Ratu Agung. Raksasa! Wah, jaga-jaga ya tubuh kita. Oh, apan iki sampun rambut pada. Wana marwanta di kandang penjara. Pejaking ya, pejaking, pejaking. Ya! Oh, Narap! Oh, pan sira Rama Badra, sampun anu kadang penjara, tandang sira raran tuanta. Bujah ya mangké. Nah. Oh, jaga, jaga. Oh, pan sira Rama Badra. Mangké lakinak pejang boya, yugya. Apan sangkaning Rama rugi kanang nglengka duking nguni, yugya. Bah. Pejaging, yugya. Wah. Apa to? F U, F U, F U. Wah, raksasa negang F U, yugya, yugya, yugya. Sing kéngkén mendeng mangayal. Apa to? Oh, sensor, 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 sensor. Wah. Wadah, nak kamu no. Wah, lumaris. Urang saja. Oh, jago, jago. Wah. Ya. Lumaris, lumaris. Kretek, kretek tulang uda, yugya, yugya. Kretek, kretek tulang wayah, yugya, yugya. Apa to, apa sing ada? Pang seranggen, pang serang. Wah, ayo samangkana. Lumaris, ae. Ya. Ya. Apa dosanku? Dosanku. Ya. Oh ya, kalanganmu. Kondang raranmu Rama Déwa. Menangis, menangis. Sira Maharaja Ragaku. Sang sida atulung kelawan sira sami. Apa kunang dosanku? Apa dosanku? Dadi atokala duratmaka. Yata wakyun angrugaduh kanang suwija karya. Muang mejakan sira Rama Badra. Yan dadi pintanku, Hyang Maha Muni, Hyang Widi, lamokana kasida, anawang atulung kelawan sira sang apa? Tukula, tulung saya. Ratu, pidaging mamitang ugra tiang. Titiang puniki parekan. Rauh tangkil ngajeng Ratu Tarama. Sang apa duwi dasa naman. Tiang Ulu Dawa tu. Tiang parekan riki tiang. Yan dadi pintanku, tulungakena sira sang ulun. Inggih, Ratu, inggih. Wantah tiang jejeh. Yén tiang nulungin Ratu, malih bos tiang nyén ngemasin mati. Padem tiang riki, kapadem antuk raksasane makéh. Ayo kita sumanang saya. Apan yan sida kita atulung kelawan sira sang ulun. Oh, nemuaken ikan nang surga yan kita pejah. Yan maurip piatok kita. Swarga sekala yatane mudiannya. Oh, yén tiang matulung ka Ratu Sarama, maraga darma, di mati yén tiang, polih tiang swarga drika ring swarga loka. Di idup tiang, swarga sekala panggih titiang, napi ja nyén dotang tiang, ketemu antuk titiang kénten. Yogya. Béh, berarti sing luwung nasibé. Yén tulung Ida Sarama, benya swarga sekala tepuk. Berarti napi yén dotang tiang, kapanggih kénten. Yogya. Yén tiang dot kén pis, maan tiang pis, ketemu. Misi ngalih gaé, bro, tu. Ya mangkana, ben misi ngalih gaé, bro, sing pada masih nyakit-nyakit awak. Ada nak nulung Ida negak ngeteka pis seblug gitu, kada nak kénten. Ayo samangkana. Ah, inggih, Ratu. Tiang suba kadung sakadi kéntené, ha, macebur dieh tiang makadung blus. Tiang nglarang kadarman, mlajin kadarman, mlajin kapatutin, kewala genah tiang pelih driki sik raksasa tiang ngoyong. Mangkin tiang semanggup ngiring tiang kawacanan Ratu, tiang kanulungan diastun tiang mati sing ngéngkén. Yan mangkana lumarit. Nggih, sugra, sugra, sugra. Sugra, sugra, Ratu, sugra, sugra, sugra. Ki ampun, Ratu. Mangkin lédang Ratu mamargi. Uning Ratu margi riki. Canuraka. Niki mantan tuut niki manang kalér, nang kaja mantan niki tuut. Temus sampun ring dija kayun Ratu kénten. Mangkana, inggih, inggih, Ratu, inggih. Suksma, suksma. Saturan sira maka raja rawa. Margi, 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 margi. Maka wénten wageng ningrat. Nah, yén boké menya matulung, tekén nak maikan, tekén nak maraga darma, nyak kéngkén, nyak sing tau mati ya nah. Idup iraga mula kal ngalih mati, oh, mati kal ngalih idup. Kalih ngada idup kalawaning mati, nicén malun ning idup padang kén mati. Yén cara tiang sing malun mati, suud mati mara idup. Oh, jani sing tergantung masih ning idupin gitu. Nyak ya putih gading gitu, nyak bin kedas gitu, nyak jegég nyelolét. Impas kan mun nyak idup. Asal bawa bocok, mesti bawa penting, selam tengah, sing urut, sing hidup-hidup. Udah kali mati, malu baru hidup gitu. Aduh, nak kéngkén penadin raga jani mati, badan terjatuh raksasa ni. Waduh, makala ke raksasa ni lah dua. Bulu dawa. Bulu dawa. Oh, ulu dawa apa budinmu? Kadiang paran kita anglepasakena sira mregawa. Oh, apa ada? Aduh, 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 aduh. Sugra, sugra, Sang Ratu. Manah titiang puniki matulung teka Ratu, kala murka. Kadiang punapa? Pang tan gén sakadi dumun manah titiang. Punapi nika ajin Palungguh Cokor Déwa, Ida Sang Rawana, Ida Sang Meganada, ing saktin-saktiné. Kéwanten sampuné rawuh tetawatekin waduan Ida. Séda Ida Sang Rawana né dumun. Koné jejang tiang Ratu pang tan padem gén tan manah titiang, tiang kala nglepas titiang Ida Sarama, Ratu pang slamet. Oh, prajan kita prajan. Sugra, sugra, Ratu, sugra. Yan tan ketemu denmu, Ragawa. Oh, apa budinmu? Yan tan ketemu pati kamu pati. Oh, yan tan bakat tiang Ida Sarama, tiang mati. Yogya. Ratu, Ratu. Matiang ampun tiang tu, matiang tu, matiang tu. Kéwanten sadurung tiang mati, wénten tunas tiang. Apa pinten to? Disampun tiang mati nyén, ya olas ubuh kurenan tiang jumah atu. Panak tiang po ubuh atu. Kuda ngelah panak? Dadua atu. Luh 10. Muani 10. Oh, 20. Masih ada bawa wastane ko Luh Muani. Wah, bangkrut engong. Yan mangkada, mamut kamu mamut. Ya tersusuk kuanan sira Ragawa. Inggih, inggih, Ratu, inggih, sang kéwanten. Lebang muncuk, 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 nah, sang Ratu muncuk. Sakit, sakit, nah, sang sakit, sakit, nah, sang sakit. Oh, yan tan ketemu den tu pejah karanganmu. Inggih, inggih, Ratu, inggih. Siap! Idup pepasrah, mati nah. Idup sing kéngkén. Oh, idup iraga syukur, mati sing kéngkén. Sawiréh pangandikan Ida Sarama salba mati nemuang swarga. Kacatet pangandikan Ida. Jani bekel buktiang saja ya darma tu nepukna madan utama, nepukna raosing rahayu slamet. Apa nika tuju ketepuk yén bengelan kadarman. Nah, jani bekel mutang-mutang lampah jani. Dija nyasing tu laku jani Ratu to. Entut nasib ci mula jelék to. Kéné dog tulung Ida Sarama, sing kéné Ida to. Jam jumah kurenan nyén kanyangkut ento. Aduh, mati sing kéngkén mutang-mutang lampah. Ya, ya, aduh. Nak nu. Ngéné mainuk mento dadi parekan. Ngiring pamrajan Ida anak lingsir. Ida Bagawan I Tawa Dini. Gumi dini uyak macan, ada sing jelema idup ulian macan dini do. Asal ba jelema pesu pasti mati amah macan. Iraga aget sing mati ya. Né iraga mati tu nyén nguring idupé. Ngiring Ida nak lingsir, anak Ida Bagawan Jupar. Sadina-dina Ida muput taén sing ngambil sesari, jak pokokné masanti, madamai, gén panyak rahayu slamet, gén ba Ida bedemen. Di kéngkéné acara roko, uyah rokoné, Ida sing demen malanyar, iraga bedemen maroko, ba. Budi tunas, ba uyah kén Ida nak lingsir. Budi ben meli pis sing lah. Angguang ya roko, roko anu cap kensik, asal betepuk timpal maroko kensik, mundur. Anu, sampai anu artiné pang iraga idup menikmati hidup itu. Siup malu rokonya, incun lah rokonya. Lah rokoknya jo, lah rokok bingin. Ambil merokok, ambil merokok, no. Lah rokoknya, ambil merokok. Siap, aduh, siap, siap, siap. Mantap. Kenapa ni jam tu? Lén ada buti jam tu, kata siup anu sebab pus. Kayang ke mata uyak kena anu sing. Halo, yén merokok, jén ya kopi mara luang ni. Ngamalo kopi beketunas misalnya daun. Ada nak orang merokok itu dilarang pemerintah. Yén orang larang ke pemerintah, ya terus gaé rokok gitu. Ada dokter mengatakan rokok menyebabkan penyakit jantung. Yén raga dadi dokter terus urin pasien merokok. Asal bo pasien merokok, otomatis ya ke terus sakit. Yén bo terus sakit, pemasukan terus ada. Menanam utang rokoknya, kateh ke utang rokoknya. Yén raga ngidih, bete utang. Aduh, ambil ngerokok, ambil memunyi, gitu. Lah rokok kateh nyak mulih mata gitu. Kalau bungut taun, bungut merokok, Bu. Aduh, nah, nganggu angen, ben, nyok, ben, Pak. Jangan, padang ki raga memakung, gitu. Yén merokok itu adalah ciri orang pemberani. Apa ngrana kita hidup-hidup bertunyal bungut itu. Asal pemberani pasti itu, asal merokok harus pemberani. Bo itu ngemapi, bo dino-dino. Padang kén memakung, asal ada jelema memakung, dayana pait mekilat. Ada sebanding lang tu, sebanding lang, siu 500, artiné di 500 bisa anggo abulan. Aminggu anggo yén rokok bo sekan bo 22.000 per hari. Yén lapis ngun meli. Yén sing lapis gangguang, angeh. Munyi raksasa anggo, ngeh, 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 ngeh. Iya, hidup nak mau kita. Nyek. Om Swastiastu, Jero. Om Swastiastu, Jero. Mangkin, mangkin umun, mangkin umun. Om Swastiastu, Jero. Om Swastiastu, Jero. Omong jelema lan apa omong apa bocine. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sekan omong sini. Mangrak mula munyi yang ini ni. Bakal kene suwung gamyong umi udah nengkan. Niki wénten sajan. Macan punika ngamah-ngamah jelema. Asal bo jelema menyu, niku amah macan. Kali meniki wénten ayu baru ini dua gu anu begawan niki begin. Ngerti, Ji? Ngerti, tiang jero ngerti. Nyi lemah buduh, Ji. Tiang, tiang buduh. Jangan ci ngerti kemunyi jana. Ci orang ci pancing ngerti, ngerti tengah awak ngomong jantung. Eh, kakin bawah. Di lingga benar belat nepuk. Artiné driki wénten, wénten macan. Wénten macan. Ngamah-ngamah jelema. Ampun kénten. Wénten ida anak lingsir, ida yang bengawan, ngadang sayembara. Sayembara. Nyén ngidang matiang macané dadi raja. Oh, yén ngidang matiang macané dadi raja. Dadi raja. Oh. Kéwala sampun makéh sang satria mati riki amah macan. Betah. Nyelék tekané. Maraga punapi? Oh, tiang puniki rauh mangkin riki ring nepi adan niki. Manepi ngiring. Ngiring panepi siring. Titiang nak mutang-mutang lampah. Tiang kasareng sayembara. Milu sayembara. Milu. Sing jejeh mati. Dan madah, pasti jelema liung lautang né. Kagem jejeh mati. Sing jawab napi tiang nak idup tiang pun pasrah. Tiang kasareng sayembara. Asal bo ngidang matiang macan ka dadi raja. Tiang penting tan dadi raja, jawat tiang dadi raja, jawat sing, yang penting tiang sareng sayembara. Idup tiang bo pasrah niki. Tiang pedot mati kan puniki jero. Tulung ja tiang jero, tiang sareng masayembara jero. Nah, dengling, dengling, sing dadi ngeling. Yén kéto cang kal matur malu. Kén Ida nak lingsir Hyang Begawan. Oh, dadiné nak lingsir raga dagang bakwan kéto. Sing, nak lingsir Hyang Begawan. Oh, kadén nak dagang bakwan. Boleh bantian inggih. Nah, kéto matur, matur. Ratu, Ratu anak lingsir, puniki wénten anak sayembara rauh. Jaga sareng masayembara asapunika. Punapi antuk medal Ratu nak lingsir medal. Ratu medal Ratu nak lingsir. Ngoyong dini manuk nyang ja menak nak lingsir. Mrika nak kena ngita nak lingsir. Ratu medal Ratu nak lingsir. Ratu, Ratu anak lingsir. Titiang puniki parekang rawuh. Jaga sareng masayembara. Medal Ratu. Waduh, samangkana mijil sira Hyang Begawan. Ati wara sunudadi wati kerdaya nandana biasa. Cara mélem di kedékné. Menyamu lah kayaknya. Aduh, sang apa dwi dasa nama tiang parekang. Apa budin tumrangké tiang sareng masayembara. Bani mati tunggiang tan idup nak mula kangantosang mati. Nyén ja idup pasti kal mati. Oh, yayan samangkana, yén ngidang cening matiang macané kal dadi raja. Di penepi siring. Di subané dadi raja ngelah kurenan jegég panak bapa begawané to anggon kurenang madan Diah Kusuma Gandawati. Oh, yén tiang menang, polih anak istri muangkana. Oh, dadosné yén tiang menang, sing anggon Ratu Begawan mantu yo. Yogya, yogya. Mangkin umun. Yén tiang dados mantu, maké madué tanah. Anggon kena, nah sing kénten dumun kena lan aduk nyén. Di sing lah tiang pis kan dadi sertifikat aba tiang ke LPD to. Wah, wah, iwa samangkana tan dadi, tan dadi. Nggih, nggih, sapunika titiang ngiring. Titiang ngiring buya jaga manah titiang yén syarat kadados raja tan tiang nak sampun pasrah idup tiang ya mula sangkan macan niki jagat duéné gesio, jagat duéné rusak, tiang jaga mabéla. Tekén ing panjak, tekén ing ratu anak lingsir, tiang siap membela mematiang macané. Wah, yan mangkana baris, yatna-yatna ngamung ikanang jiwa pramana. Adéng-adéng, adéng-adéng, nggih raris mamargi. Simbang kanda puarak sira yang maka muni. Nah, jani badu nasib kita. Jani bebuktiang jani darmané. Darmané pelajin cai, apan cai suba ngiring pamargan Ida Darma. Jani dumadak dumadik Ratu Betara. Ratu Sang Hyang Widi Wasa, aksi sembah pangubaktin titiang, mangkin titiang jaga sareng masayembara, jaga ngamatiang ipun i macan. Yén paradé prasida titiang matiang ipun i macan, tiang kasanggup ngatur nglaklak tapi yang gedebeg Ratu Betara. Asapunika atur titiang puput. Pragat kok kéngkén ya jani pang taén kok busuang lu senjata. Ten masiat kok uling pida sing ten siat to. Pang kuda do siat milu sing ten milu masiat to gitu. Jani bapang edeng bapa pengkesi kesaktian pang ngetaen masih macak masiat pesatah pang taen. Wih, tombén medal dué nak lingsir né. Wih, mani ragut lantang senjata to. Wih, laut muncuk nama barak dah. Né ngenén nasiba nyén. Woi, macan yén né ngenén nasiba nyén, kena sakit sentanus nasiba nyén. Né bakal tawang ba. Uling dija iba edeng iba macan. Né jani amah sanggup amuak né. Lawan pemacan. Edeng boy. Uling dija? Iya mula wanén. Uling duri, uling diap. Main iba. Main iba macan, main iba. Nah, tambah, sangu tambah né. Oh, dingeh aja mending jangan. Jangan siap, sing ngono di. Wow. Aduh, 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 bé. Mati ci, Tot, mati, Tot, mati ci, Tot. Aduh, aduh. Wow. Mé kécén macan mirip né gedé, macan. Aduh, Betara, aduh. Jangan takut, Tut, jangan takut. Mati itu di tangan Tuhan, bukan mati dibungut macan, Tut. Nedeng bagiané, cang pasrah idup cang jani né. Coba cang mati, cang ngéngé, jani deng mati macan deh, lawan jani sanggup né. Né lawan jani né. Wow, ngedeng baca do ngaong-ngaong ditu. Entar bo jani miak bo mah. Nah mati nah idup ngéngé bon. Mémé Ratu, ati, ati, Ratu Betara. Oh. Jero, jero, jero macan. Yén dados maseka, maseka ya jero. Tiang pang polih masih nang ngoyong driki pang idup. Oh. Béh, sing ngerti basa jelema né. Nah, tombok tiang raga nyén, artiné atur tiang napi kayuné. Oh. Pén mirip macan kadil dah sing dadi tombok né. Wow. Tidak kena. Wéh. Wow. Wow. Iya, mati. Kadén maiba mati bodo. Aduh, raga sing taén masiat. Srak, sret, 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 sret. Nyén kadén ninik lan ngentung kulit biu ketiga, sret, ketaplek. Sing ngéngét, senjata teka macan kakeb nu menyuh tuh. Bé, tembus kejit senjata apa? Méméh. Bé, ratuh. Can, can, can. Halo, Can. Can, can, can. Né nas, Can. Aman nas sanguné, Can. Uluh né, Can, uluh, uluh, nas sangut, uluh, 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 uluh. Nas sangut né, tuh. Dong imut, yé, pulas ya. Can, can, can. Wih, né mata, mata, mata. Mata né misi mata né. Aman, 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 mata sangut, aman, aman. Aman, aman. Lawan nasi mati nasi beboh, gelau nak lingsir, boh bani cengan. Macan gedé to, nak gedé macan ngamah-ngamah jelema, kuda kadang ngamah jelema to, nak gedé macan to. Ada menéng macan. Aduh, sajana jani bong idang raga macan ngatur piuning kén Ida Betara. Ratu Betara, suécan Ratu sampun tunas titiang, mangkin sampun prasida titiang matiangipun i macan, sakéwanten indik sesagin titiang ngatur laklak tapi ketebak anggeh tiang dumun. Antukan tiang durung madué jinah Ratu Betara, Ratu ampura tiang puput atur sangut. Wang ya sing uning neken Ida sing lapa. Nyak emba ya dadi raja nyan, kena lan ban nyan. Wang ya kaper nang nyan, dué anak lingsir dik. Bangun, ngon nutur sangi. Jani nyata musuhang malu nah. Wow. Menjelek bon po. Aduh, saja ratu nak kecelak malu. Oh, apa senjata jak sakti nyan aluh nyelapang. Artiné sarwa aluh nyelapang, gedé bebolong itu. Tuh. Jani atur kéné dan lingsir. Ratu dan lingsir. Punika jaman pada macané. Mangkin napi mangkin? Sesuai dengan janji. Ratu kocap ngicén titiang dados raja, ngicén titiang okar ratu, napi? Mangkin tunas tiang. Ba macan niki macan anggen tiang bukti. Macan mati. Duh, lingsir, punapi mangkin Ratu? Adi ampun apa? Sampun padam. Bu mati kanang macan. Sampun, waduh, calon mantu, calon mantu, calon mantu. Wéh, calon mantu, calon mantu. Wéh! Sing dadi, makanya sing dadi. Kadén tiang dados, Ratu dadi ngusur nasiangé, tiang kadén tiang dados, yén kan. Ayo, samangkana. Mangkin wénten tunas titiang, ring dija ko dué, ya. Oh, pang ten tiang luk-luk nyan, jegég saja ko dué nyan. Kira uning yang cara meli kucit di karung dah nyen. Kucit perot bakat ya nyen. Kang tu juga kok kang tu mar pesu cungi tas nyén. Dah ya unduk tiang madué ukuran cungi tu. Dak tiang di raja. Wah, ayo sumanangsaya. Yé kiana sira anak bapa. Ah, ning, Diah Kusuma Gandawati medaning. Itu masih panyeroané, ujin bibih lipstik, Dik. Silak punyingang né. Jin bulu mata bin, Dik. Pang jegég, pang jegég dah kéto, ning. Yé kiana yata caraka ulu dawa sampun kasida angasoraka nikanang macan. Mangkana, mangkana, ning, medal, ning, medal. Ning, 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 majalan, majalan, ning, paken, paken, ning. Béh, nasib jelék né, pelih né. Nah, né suud matiang macan itu singgah meneh né ke warung malu. Meli Sprite sik. Telu bébék telu. Tok, kutang telu bébék, ah. Kutang putih né. Kuning né kutang, kulit namah. Pang gedé bayu pang sepalan. Aduh, Adi, tiang nyantos dini, Adi. Pesu, Adi, Adindaku sayang. Aku cinta kamu, Adi. Beli dini nyantos di betén punyan kayu, Adi. Ngrambut medam, medam. Kaliadak penunjung baru. Dong Déwa Ratu. Di kéné-kéné welantas. Iraga dadi panyeroan. Yén orang liang nak liang, yén orang sepet nak misi masih sepet. Apa krana kita liang ngiring Ida Déwa Agung Istri jegég ten kadi-kadi. Kéwala lantas sepetné beneng jani Ratu. Ada anak ngidang ngematiang macané. Ratu, jenengné Ratu. Kéngkén jeg cara lasan. Kulitné Ratu kakad ungkah cara dongkang. Salingké masanding sareng Ida Déwa Agung Istri, kadi rasa ngajak iraga gén ba sing cocok. Sing nyak serasi. Nah, miribné ya madan jodoh. Né tuah kraos sing joh kelawan ing doh jani ketemu, Ratu. Ngasosok nyangkeh. Kadék, meju kadék kembar. Ngratu Déwa Agung, Déwa Agung. Medal Palungguh Cokor Déwa. Titiang nyanggra, titiang nyanggra ris pangrauh Ratu.